Tere õhtust! Tallinna uudised alustavad ja teeme ülevaate kolmapäeva 20. oktoobri päevasündmustest. Tänasest on neljas linnaosas avatud COVID-19 vaktsineerimise ja nõustamise telgid, et kahtlejad saaksid hüva nõu ning esimese doosi ka kohe kätte. Mitmenda doosi saite? Kolmanda. Ja teie kohe tulite ise ja teadsite, et sellised telgid on Tallinnas avatud? Ega ei teadnud küll. Maski kandmise kohustus muutub esmaspäevast rangemaks. Mõned kaubanduskeskused asusid maskide kandmist kontrollima juba täna. Me loobusime sellest mõttest, et hakata kontrollima sissepääsudel kõiki sisenäid, vaid ikkagi teeme üldaladel kontrolli. Kesklinnas, Haaberstis, Põhja-Tallinnas ja Nõmmel avati täna telgid inimeste nõustamiseks ja vaktsineerimiseks koroonaviiruse vastu. Vajadusel on linnavalitsus valmis avama selliseid nõustamise ja vaktsineerimise telke ka kõikides teistes linnaosades. Tänasest on neljas linnaosas avatud COVID-19 vaktsineerimise nõustamine ja ka kaitsepookimine. Kas juhuslikult sattusite? Juhuslikult vaatasime, et on telk, et peaks küsima, mis siin on. Mis teie arvate sellest, et on ikka Eestis väga suur osa inimesi, kes ennast ei vaktsineeri? Teate, seal ei olegi midagi arvata. See on nii rumalesi, et rumalemat ei olegi olemas. Kuidas te teadsite siia tulla? Ei teadnudki. Vaatsin, et telkis inimesed tulevad, et valimised on läbi, et tulen vaatama. Ja teie nüüd siis loodate saada nõustamist või? Ei, ma loodan juba kolmandat süsti saada. Neli telki avati küll juba hommikul 9:00 ja kuigi polnud veel neile paigaldatud silte, mis ütleks, millega tegu, leidsid inimesed siiski siia tee. Need, kes teadsid, et tänasest oleme avatud, need tulid hommikul esimestena juba. Ja mida kõige rohkem siis soovitakse, kas seda nõustamist, mis te siin teete, või siis ikkagi vaktsiini? Ikkagi vaktsineerimine on esikohal praegu. Praegu saavad kolmanda doosi kõik 65 plus vanuserühma kuulujad. Nooremad peavad ootama, kuni teisest annusest on möödunud 8 kuud. Eesmärk on anda võimalust inimestel, kellel on võib-olla küsimusi seoses koroonaviirusega, seoses vaktsineerimisega, anda nõu. Paljudel on omad hirmud või eelarvamusi, et nendele kõigile saata vastust ja soovikorral saab ka ennast vaktsineerida koha peal. 25. oktoobris sulguvad vaktsineerimata ja läbi põdemata inimestele väga paljud uksed, sest olukord viirusega halveneb üha. Nädala tagasivaade 100 000 elaniku kohta kohalike omavalitsuste keskel on Tallinn veel 54. positsioonil, aga ma julgen uskuda, et sarnaselt eelmiste lainetega jõuab kõige aktiivsem nakatumise periood Tallinnasse ka üsna pea. Vaktsineerimisjuttu alguses rääkisime me kesklinnas keskturul, kuid näete, need telgid ei asu üksnes mitte seal, vaid ka Põhja-Tallinnas, Haaberstis ja Nõmmel. Esmaspäevast hakkavad kehtima uued koroonapiirangud. Negatiivsed koroonatesti ei saa enam kasutada sissepääsuna restoranidesse või kultuuriasutustesse. Samuti muutub rangemaks maski kandmise kohustus. Eilse valitsuse teatav alguses, kus soovitati esmaspäevast alates tungivalt avalikus ruumis maske kanda, teatasid Kristiine ja Rokalmaare kaubanduskeskused täna hommikul, et ei oota esmaspäevani ning nendes keskustes kehtib maski kandmise kohustus teiste piirangute seas juba täna. Me loobusime sellest mõttest, et hakata kontrollima sissepääsudel kõiki sisenäid, vaid ikkagi teeme üldaladel kontrolli, kus siis turvamehed käivad ringi, tuletavad inimestele meelde, teevad märkusi ja siis, kui kellel maski ei ole, neil on kaasas ka tasuta maskid, et need siis kohe anda. Vastavalt valitsuse poolt sätestatud uutele piirangutele on alates 12. eluaastast maski kandmine tungivalt soovituslik ka korraldatud tegevuste puhul, kus kontrollitakse vaktsineeritust või haiguse läbipõdemist. Jut käib näiteks kinos, teatrist ja kontserdist. Vene teatri direktor Margus Allikmaa tõdeb, et viimasel ajal on olnud inimestel tõesti vähem maske ees. Eks me ikka, jah. Et piletürid peavad meelde tuletama ja eks me ka vastavate helisignaalidega palume inimestel siiski maski kanda, et või taseme nagu valjuhääldatest meeldetuletusi, et nii nagu see oli aasta tagasi või selle aasta alguses. Suurem muutus on vast nii-öelda vaktsineerimata inimeste kaitsemeetod. Ehk kui seni pääses asutustesse ja üritustele, seal hulgas ka näiteks toitlustusettevõtetesse ja teatrietendustele vaktsineerimistõendi läbipõdemise või negatiivse testitõendiga, siis esmaspäevast negatiivse testitõendit nendes kohtades enam kasutada ei saa. Olid ju võimalikud variandid sulgemine täielikult või ka mingisugune 50% piirang, aga see, et nüüd vaktsineerimistõendiga ikkagi jätkuvalt saab siis teatrisse tulla, et see on isenesest nagu positiivne otsus.
Allikmaa lisab ka, et negatiivse testitõendi nõude kaotamine mõjutab teatreid erinevalt. Me arvame, et see on kuskil 10% piirides, mitte üle 10%, pigem vähe. Uued piirangud kehtivad esmaspäevas 25. oktoobrist 10. jaanuarini. Tallinnas algas koolitöötajate vaktsineerimine tõhustusdoosidega. Praeguse seisuga soovib kolmandat doosi juba rohkem kui 1200 koolitöötajat, enam kui 30 koolist. Eelmise nädala seisuga oli Tallinna koolides haigestunud üle 70 õpetaja. Tõenäoliselt on käesoleva nädala numbrid veelgi suuremad. Tõhustusdoosi saavad teha haridustöötajad, kellel on eelmise vaktsiinikuuri lõppemisest või haiguse läbipõdemisest möödas vähemalt 6 kuud. Tallinna linn sai endale autasu Betoonisõber 2021. Nimelt on pealinnas väga head lood just betoonist ehitistega. Kui varasematel aastatel on betooni targa kasutamise eest tunnustatud ehitusettevõtteid ja ehitusajaloolasi, siis sel aastal leidis Eesti Betooniühing, et selle ehitusmaterjali eeliseid on suutnud kõik edukamalt ära kasutada Tallinna linn. Tallinna linn on märkimisväärselt panustanud betooni kasutamisse avaliku linnaruumi kujundamisel Tondiraba jäähall. Õismäe katselõik, Haabersti ristmik, Ülemiste järvevanade tunnelid. See nimekirja võiks väga pikalt jätkata. Infrastruktuur, linna tänavad eri rajatised, kõik nad vajavad betooni ja ilma betoonita on tänapäeval linna keskkond mõeldamatu. Tallinn kavatseb betooni kasutusvaldkondade laiendamisega jätkata ka tulevikus. See on Tallinna haigla, mida me kavatseme ehitada, aga ka linnahalli renoveerimine. Aga mitte ainult. Peatused, teed, pargid, sillad, tunnelid. Betoonil ei ole mitte vaid praktilised eelised. Tihti on siseviimistluse või hoonete kujundamisel jäetud pastelse ja neutraalse välimusega betoon spetsiaalselt selliseks, nagu ta on. Näiteks mulle endale väga meeldib, nimetaks nii võibolla paari objekti, kuna misel on laagris, siis laagri tervisekeskus ja laagris üks lasteaed, mis on väga huvitava välisfassaadi lahendusega tehtud kasutatud raketi, siis vormides on kasutatud võibeldamata servamata lauda ja jääb täpselt selline mulje, nagu on sein oleks puidust, aga tehtunud betoonist. Tallinna linnavalitsus otsustas anda raemedali teenekale luuletajale, proosakirjanikule, luuletõlkijale, dramaturgile ja scenaristile Mats Traadile, kes tähistab 23. novembril oma 85. juubeli sünnipäeva. Mats Traat alustas oma loominguteed luulega, milles on kõrvuti tuleviku optimism ja kodumaa teema. Ta on kirjutanud üle 20 romaani, samuti novelle, näidendeid filmissenaariume, teiste seas Tants Saurukatla ümber ja Uku Aru. Tallinna raemedal antakse Mats Traadile üle 22. novembril kirjaniku juubelile pühendatud eri etendusel Eesti Draamateatris. Selle aastane Eesti Arhitektide Liidu aastanäitus keskendub linnaruumile ja tänavavõrgustiku olulisusele, sest just viimane toob kokku väga eri ilmelise seltskonna. Samuti soovitakse näitusega kokku viia otsustajad ja linnakodanikud, et koos viia ellu tulevikus veelgi paremaid linnaruumi puudutavaid otsuseid. Fotograafiskas on avatud Eesti Arhitektide Liidu aastanäitus tänav üks, mis käsitleb tänavaruumi mõistet. Siin praegu avatakse arhitektuuri näitus tänav. Öelge, mis selline lihtne asi nagu tänav teile tähendab? Tänav on nagu väga lai mõiste või selles mõttes, et ma arvan enamustele inimestele seda seostub lihtsalt kohaga võibolla kus kõndida ja või autoga sõita. Aga no ma arvan, et see on ikkagi kogu ruum. Küllab ta on üks selline koht, kus on hea ja mõnus ühest punktist teise jõuda. Majade vahel ja linnas, et kõike pea olema metsateed, et ka linnas peab olema koht, kus vaatamata jalgratturitele ellu saab jääda ja autodele. Meie eesmärk selle näitusega oli tuua päevavalgele see, et kui palju osapooli tegelikult tänava niisuguse nagu loomega ja kasutajaskonnaga üldse seotud on. Et üldiselt me kippume tänavat vaatama kui majade vahelist ruumi, kui seda ruumi, kus liigeldakse. Aga seda, et kui palju eri tahke ja kui palju erinevaid osapooli see kokku toob tegelikult, et see sellele siuke väike sissevaade anda. Üks asi, mida see näitus annab, ta annab väga paljudele otsustajatele näo.
ehk siis tavaline inimene tavalisel näitusel saab teada, kes meie igapäevast ruumi mõjutab ja missugune on tema sellised võib-olla piiratud, aga mõttekäigud, sest meie see aeg anda paluda 5 minutiga kokku võtta oma sellised eriala on väga ambitsioonikas, aga ma arvan, et see inimesed näevad siis ka võib-olla mingid väikseid näpunäiteid, kuidas kaasa rääkida parem või miks nendega ei ole kaasa räägitud, et selliseid asju saavad inimesed siit näitused küll kindlasti teada. Peamiselt rääkivate peadega videomaterjaliste viimkaadega installatsioonidest koosnev näitus annab sõna üle 20 oma ala eksperdile. Näitus jääb avatuks 16. jaanuarini. Täna tutvustas Eesti Pank uut 2-eurost münti, millel on meie rahvuslooma hundi kujutis. Uuel mündil on kujutatud kivirahnul ulguvad hunti, Eestile iseloomuliku kuusemetsa ja öise tähistaeva taustal. Keskpank annab välja 1 000 000 uut 2-eurost hundi münti. Neist 12 000 on pakendatud meenetootena mündi kaarti. Hundi kujutisega mündi autor on disainer Maria Meos. Mündi kaardi autor on Eesti kroonide kujundaja Vladimir Taiger. Mündikaardil kirjutas hundist zoosemiootik ja hundiuurija Laura Kiiroja. Lähipäevade ilm saab olema üsna sarnane tänasele, aga kohe kõigest lähemalt. Eeloleval ööl on peamiselt pilves ilm. Sajab vihma, pärast keskööd sadu hõreneb. Edelatuul puhub 8-12, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-11 graadi. Homme päeval pilvisus tiheneb ja ilm on peamiselt sajutab. Puhub valdavalt edela- ja lõunatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Ööl vastu reedet on pilves ilm, aegaalt sajab vihma ja pärast keskööd sadu hõreneb. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Reede päeval on pilves selgimistega vihma hoogudega ilm. Puhub edelatuul 8-13, puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 graadi. Laupäeva öösel on pilves ilm, sajab vihmab. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Laupäeva päeval pilves selgimistega ja vihma hoogudega ilm. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Sellised saidki tänased pealinna uudised. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Ja kohtume taas homme ikka samal ajal kell 18.45. Ilusat õhtut!